konkurentsis püsimiseks on vaja kasutada järjest tõhusamat tehnoloogiat. See on siis tantsimiskeskus, millele me oleme pannud suured ootused ja lootused. Ta peaks võimaldama meil toota kolm korda rohkem, kui me senimaani oleme saanud toota. Uut tantsimiskeskust, nagu ka teisi, hoiavad töös mehatroonikud. Kui sa räägid oma tuttavaga, et sa oled mehatroonik, kuidas sa seletad neile, mis see on? Siis seletangi, et see on mehaanik ja automaatik. Kas säid mehatroonikuid on piisavalt? Ei ole. Me küll püüame koostada sellise asutusega nagu tööstushariduskeskus, kes siis üritab ette valmistada meile spetsialiste. Ja nad käivad ka meil siin praktikal, kes on tublimad, need ka jäävad meile tööle. Eriala on ju tegelikult suht uus, aga ma igastas loodan, et ta kindlasti muutub populaarseks. Järjest rohkem ja rohkem tekib uusi suuri tehaseid ja tootmisi. Ja... Metallide tasub alati õppida, et isegi kui see ala peaks ära kaduma, siis nende teadmistega on mida peale hakata.